Печора пӧлӧн сулалӧ Изьваса некымын сикт-грезд. Ми вӧлім нин Няшабӧжын да Чикаын. Талун мӧдӧдчам Кӧчкарӧ. Сійӧ сулалӧ Ыджыд Лыа ді весьтын. Сы вӧсна сиктӧ ю вывсянь веськыда он сюр. Медводз колӧ кытшовтны воӧдчыны Чикаӧ да сэтысянь нин мунны туй кузя. Сот дорысь тай петны да Кӧчкарӧдз всё равно ва. А зачем? Сейчас миян улица оз и ков да. Сейчас любой машинаӧн сейчас он мун мыйкӧ ылӧджык эстысь. И збыль, машинаӧн тані ылӧдз он мун. Сӧмын кык оланін кост верман журъявны. Асфальт вольсасяс тӧвнас, кор муыс кынмас да лымйӧн вевттьысяс. Сэки тшӧтш воссяс туй Печора бокса сиктъясӧ. Кӧчкарӧ мунігӧн синмад шыбитчӧ ыджыд пу стрӧйба. Сійӧс лэптӧны туйсянь неылын, вӧвлӧм колхознӧй му вылын. Некымын во сайын Кӧчкарӧ воӧма овны Епифаний нима монах. Татчӧс мича инъясыс ышӧдӧмаӧсь сійӧс сӧвмӧдны скит. Ӧні лэптӧны вичко. Сійӧ лоӧ Кижи ді вывса 22 юра Преображение крам кодь. 2012-ӧд вося тулысын Епифаний висьмӧма да кувсьӧма. Епархия кӧсйысьӧма ыстыны татчӧ выль вежа айӧс. Со ар нин, а сійӧ пыр на эз лок. Вот отец Епифаний раньше, вот, настоятель, вот, кто затеял всю стройку, вот он очень духовных чад у него много по России, и посылали деньги по почте. Но благодаря этому стройка шла. Миянӧс паныдаліс том морт. Висьтасис Викторӧн. Тані, шуӧ, послушникалӧ. Том дырся грекъясысь кевмысьӧм мынтӧдчӧ. Вы курите, послушника можно курить? Ну, это единственный грех, который я в себе никак не могу побороть. Прям единственный. Ну, практически. Виктор висьталіс, ставнас проектысь пӧ ӧні дась сӧмын вӧрӧта вывса вичко. Сэні крам праздникъяс дырйи нуӧдлӧны служба. Йӧзыс оз унаӧн, но волывлӧны. Абу на пӧ велалӧмаӧсь. Кӧчкарса вичко тупкылісны 20-ӧд нэмся 30-ӧд воясӧ. Та мында вонас Енлы эскысьлыдыс, дерт, этшамис. Сӧмын некымын во сайын сиктын восьтісны кевмысян керка, а сэсся вӧчисны ичӧтик часовня. Важ вичко местаын. Сійӧс ми бӧрынджык тшӧтш аддзылам. Было больше людей, был батюшка, действительно. Потому что многие хотят креститься, очень хотят здесь, очень много хотят креститься. Здесь будет, то есть, ещё крыша, крыльцо будет. И пойдут купола уже. Думаю, простоит не меньше, чем на Кижах. Ӧні вичко лэптысьяс уджалӧны 17 метра вылын. И лоӧ налы тадзи быд лун тэтчӧ-татчӧ ветлыны. Татшӧм пу содъясті. И лаптӧм мортыслӧн медводз весиг юрыс гӧгӧрмыны. Сиктын пӧшти став керкаыс ӧти судта. А тані со 17 метра вылнаын лоӧ уджавны. Но мужичӧйяс эскӧдӧны. Быдсяма тор дорас позьӧ велавны. 17 либӧ 4 метра вылнаын уджалан ногыс пӧ ӧткодь. Постепенно привыкнем. Ну, мимя, ну, на первый взгляд, первый час сідз. Страшно говорили. Сейчас велала. Сейчас не ж, брат. Ага. Народ, если вот, как дети, мы где-то раз начинали, вот, ну, как и кажется, про, да, не стало, ну, вот, строить его. Ага. Основном. А, но ті строитанныд нин кымын во да, мыйкӧ асьныд на вообще верӧтны? Эстӧн и креститчам, строитам, да? Да. Да, асьным карам, асьным креститчам эстӧн. А Епифанийыскӧд кутшӧм тіян отношениеясыс? Бур, бур. Да и бур. Сійӧ ӧд миян, то есть, куроліс рӧбитны. Эк, сійӧ и та извозчик карсянь. Та миян кузь друг вӧлі и учитель, и ставыс. Ага. В одном лице. Уважайтім сійӧс. И стало. Конечно, рӧбитас эстӧн зэй на уна. Ну. Та такой строгыскӧд петчас миян полдела на. Ставсӧ киӧн, ставсӧ миян киӧн лоӧ. В основном, да, вит морт и рӧбитам. Пока погоддяыс бур, рӧбитам, наверно, кутшӧм завтра выходнӧй. Сэтшӧм олӧмыс деревняас миян. Тӧв заводитчытӧдз вичкосӧ кӧсйӧны лэптыны юр йылӧдзыс, медым стрӧйбаыс заводитіс косьмыны вевт улын нин. Коли 5 метра гӧгӧр. Мӧд гожӧмнас нин помаласны. Уджыс зэв на уна. Шорын вӧчӧма ва кутӧд. Монастырлӧн проект серти тані лоӧ неыджыд ты да позяс быдтыны чериӧс. Тшынӧдчанін сулалӧ нин. Епифанийлӧн кӧсйӧм серти, косьтӧм да тшынӧдӧм чериӧн эськӧ позис вердны монакъясӧс да вузавны татчӧс олысьяслы. Вывті уна кӧсйӧм вӧлі пӧрысь монаклӧн, но эз удит ставсӧ олӧмӧ пӧртны. Ӧні став надеяыс выль вежа бать вылӧ. Миян шуисны, выль во водзын сійӧ воӧма Кучкарӧ. Любой дом Господень открыт для любого желающего. Викторлысь ми юалім, кыдзи эськӧ сиктса войтыр видзӧдӧны монастыр вылӧ. Сійӧ шуис: бура. Татшӧм юалӧмӧн ми шыӧдчим и сиктсаяс дорӧ. Вочакывйыс вӧлі быдпӧлӧс. Дерт, ӧтарсянь нинӧм лёкыс абу, а мӧд боксянь кӧ, сикт оліс аслас олӧмӧн, боковӧй морт тані гежӧд, а ӧні со быдса монастыр. Мужскӧй монастыр. Ог тӧд, кытысь народыс кутасны локны. Мужскӧй монастыр. Женскӧй, то есть, там было? А женскӧй кӧ, ог жӧ тӧд точно, вот кытысь на вермасны локны, кутшӧм народ на вермасны локны. Сыысь только менам, а карнысӧ, пожалуйста, мед карасны, абу лёк. Мича вообще, валас дорсяньыс мича выглядит. Степан Семяшкин дасьтӧ йӧр. Аски пӧ кута пуяс пуктыны. Кӧть эськӧ и Благовещенньӧ лоӧ. Да-да, ме эг сорсьы. Изьваса сиктъясын Благовещенньӧыс быд вежон. Кутшӧм лун вылӧ усьӧ апрель 7-ӧд лун, сійӧ лунсӧ во быд пыдди пуктӧны. Сэк оз позь мыйкӧ выль дела вошйыны? Да, вот именно выль дела. Если кӧ мӧдан сійӧ деласӧ вошйыны, водзлунас хоть этша да мыйкӧ карыштны колӧ. Но оз кӧ совпадитчы сідз, мый водзлунас он вермы, оз удитчы, то сэк лунас бара висьтавны вермам, мед благовеститас да и. Степан Семяшкин вӧлӧмкӧ зэв сёрниа морт. Унатор на миянлы висьталіс. Кычкарсаясӧс важӧнсянь нимтылӧмаӧсь сакокъясӧн. Пывсяныс пӧ абу быдӧнлӧн вӧлӧма да мыссьылӧмаӧсь гежӧда. Но тайӧ, буракӧ, шмонь. Збыль вылас олысьяс новлӧмаӧсь сьӧд рӧма кӧм. Сійӧн и сакокъяс нимыс кӧвъясьӧма. Нимтысьны пӧ быд сиктын кужлӧмаӧсь. Няшасаясӧс со каля сювъясӧн шуӧны, ёна чери кыйӧны да. Вот миян мортыс висьталӧны, вот мортыс, здравствуйте, здорово, мортыс. А няшасаясын бара мыйкӧ кылыс: здравствуй, воке, здорово, воке. На вокъяс, миян мортыс бара шусьӧны. Ин заметитлӧ, Чикаыслӧн миян кытыд помыс оз овлӧ сёрнит, а шӧрсяньыс овлӧджык сёрнитӧны. Кыдз овлӧ, пример? Олё, Колё, дзоляджыкъяс, да, Колько да Санько да вӧлі. А и сэтшӧмыс бӧр вошӧ сэсся сэтшӧмыс. Народыс этшаджык ме и культураыс. Но ме абу ковсьыд, абу ругательство. Абу, абу, ас кудз бы, кудз няшасаяслӧн воке, а эстӧн кудз мортыс, сідз обращайтчӧны. Кычкар, позьӧ шуны, рекордсмен ним вежлалӧм серти. Сазоново, Сибирь, Сизовӧй, Брыкаланск, Кычкар либӧ Кычкар. Шуӧны, мый медводдза олысьыс волӧма Брыка грездысь. Шорсӧ, кытчӧ овмӧдчӧма, нимтӧма Брыкаӧн. Сы бӧрын уна морт на локтӧма Брыкалань. Со и артмӧма Брыкаланск. Но татчӧс олысьяс сиктнысӧ нимтӧны Кычкарӧн либӧ Кычкарӧн, уна кыч пӧ да. А нӧшта сикт сулалӧ ыджыд Лыаді весьтын. Артмӧ, мый Печора кытшовтӧ Лыадісӧ, татчӧс ногӧн кӧ, Кытшкарӧ. Діыс паськыд да шыльыд. Важӧн татчӧ весиг самолётъяс пуксьылісны. Ви вылын вӧлі аэропорт. Ӧні скӧт йирсьӧ. Кӧгӧрбок восьса лӧсьдан оз дӧзмӧдчы. Паськыд Лыаді быттьӧ пустыня. Жар поводдя дырйи пемӧсъяс бӧрся сэтчӧ лэччӧны и сиктса челядь. Гожъялыштны да уялыштны ва гӧптъясын. Печораын кӧ ваыс гожӧмбыд кӧдзыд кодь, гӧптъясӧн сійӧ шонавлӧ. Сӧмын тай жар-кос поводдяыд некымын лун и овлӧ. Войвыв, войвыв и эм. Дида сикт костын вис, татчӧс ногӧн кӧ, шар. Шуӧны, шар вӧлӧма зэв озыр чериӧн. Сы вӧсна и овмӧдчылӧмаӧсь татчӧ йӧз. Кычкар сиктлӧн эм аслас бренд. Мый эськӧ ті думайтанныд, вый, сійӧс вӧчӧны вот тайӧ важиник маслозаводын. Кычкарса вый нималӧ не сӧмын тайӧ сиктын и Изьва районын, а весиг тайӧ республикаын. И быдӧн, коді локтӧ Кычкарӧ, нуӧ аскӧдыс вый. Ми тшӧтш босьтам вый, а медводз ми тӧдмасям Кычкарса выйлӧн гусяторъясӧн. Важиник пач, вый песан аппарат 59-ӧд восянь нин уджалӧ. Татчӧс уджалысьяс миянӧс эскӧдісны. Тадзи пӧ ӧні некӧн нин выйсӧ оз песны. 70 градусов, 75-ӧдз колӧ пуны. Йӧвсӧ вайӧны колхоз картаысь да нӧшта сдайтӧны татчӧс олысьяс. Быд лун тонна гӧгӧр йӧв артмӧ. Сыысь петӧ 80 литра сливки. Вакӧ пастеризуйтӧма, сэк чӧскыдджык виыс. Сливкиыс получитчӧ чӧскыд. А кудз нӧ сэн бура да лёка вермас пастеризуйтны? Пастеризуйтам, градуссӧ мед кутам. Градусыс кӧ локтӧма 85 с лишним, а этшаджык кӧ, сэк уже сливкаыс шоммӧ, сэтысь оз чӧскыд вый артмы. Миян ставыс медлӧн только вӧлі свеж, пастеризацияыс, главнӧй пастеризация. Выль вый вӧчанін заводитлісны лэптыны 90-ӧд воясӧдз на. Сэні кӧсйисны вый да нӧк кындзи вӧчны сук йӧв, сгущёнка. Но кӧсйӧмыс сідзи эз пӧртчы олӧмӧ. Стрӧйбаыс ӧні на сулалӧ куш. Тон миян петіс. А кӧстӧн 76, да. О, 70 литровъяс. И мында кило вый таысь артмас? И таысь артмас кык ящик вый. 40 килограммовъяс. Тані пемыд, кӧдзыд, но сэтшӧм чӧскыд дук. Он весиг гӧгӧрво: сыр, сӧмын на вӧчӧм вый либӧ нӧк дукыс, быттьӧ ставыс гудрасьӧма. Зэв жаль, мый ті тайӧс он кылӧй. Веськыд радӧн сулалысь уна рӧма керкаяс, паськыд Лыаді, быттьӧ Египетса пустыня. Со кыдз кольӧ юр вежӧрӧ Кычкар сикт. Удайтчас кӧ коркӧ волыны татчӧ, эн дышӧдчӧй, пыравлӧй вый вӧчанінӧ. Сэки сикт йывсьыс казьтылӧмъясыс лоӧны чӧскыд вый дукаысь. Уна веськӧ позьӧ висьтавны сійӧ, это, Кычкар помласьыс, но сэсся времяыс тоже абу колӧ, да, робитны колӧ, а то времяыс кольӧ, а часыс тырӧ, а шабашыд локтас. И збыль тырмас талун кежлӧ. Миянӧс бара виччысьӧ туй. Каям водзӧ Печора пӧлӧн. Аски аддзам Кипиево да Питю сиктъяс.